Tuensang Bosti la Sechung ground de February 13 din de 54 Assembly Constituency Tuensang Sadar 2 laga RPI candidate Imtichoba kun forthcoming 14th Nagaland Legislative Assembly de khilibole ase, itu la declaration program loise. Candidate Imtichoba do aya election laga youngest candidate khan majote ekta ase. Tai Tuensang Bosti pra khilibole ase, kuntu Nagaland de sobse dangor bosti ekta ase. Imtichoba pra tai laga speech te koise, manu laga mindset change hua do sobse important change ase, aro future logote age jabole lagya koise. Tai aro koise, backward laga tag to ami khan laga intellectual capacity te nohoi kena development te piche thakia karne ase. Former candidate N Kaimang ke khushi janai kena Imtichoba pra koise, elders khan ke advisor kuri kena jawan manu khan ke kam kuribole nimite pulabole dibi koise. Program de GB Maksha village la second head Sadam, Hakchang village laga vice president Mongko Sipong, Tuensang village Kekhel laga head GB N Nase Tiemjong, Chongpho Citizens Union la president N Ajong, Kuthur village la second head S Nyoji Chung aro area vice president Munu khan bi kotha kurise. 1974 pra 2023 tak ami khan election loi aishe, leaders bishi utishe, bhal kam kurishe, kuri ahi thakibo. Hoile bi dunia te badlav, changes tu bishi kisim ase. Sabse important tu ami khan laga living style, dimag change kura, bhabana change kura. Aro number 2 te dunia age ja laga change, etu duita thakibo. 2023 te bohi kena ghor manu khan 1974 laga dimag dhuri kena thakile ami khan kineka age jabo? Mon te rakhibi. Center laga government ase. BJP khan toh Tuensang manu khan ke toh biswas nai hobola koi kena etu government ke ekta unity dikhai dibo. Parile bi, naparile bi, unity toh takhan ke symbol ekta dikhabo koi kena aji bacha ke moi sacrifice kuri kena tar ke patai ase. Etu pra mon dangor kuribi, kiman jon ahi kena ase. Imtichoba toh tar area manu najanibo pare, jani kena bi thakibo pare. Hoile bi tar ke najana khan ami ke janishe koile amar naam te vote dibi.